Seica, fora. Vamos, vamos! A ver, Elisa. Entón, Pois mira, esa de aquí. Elisa está aí tamén. Elisa está en Cristo Rivas. No outro, no Sí, no de infantil. Vale, sí, vale. sí. Eu pensaba que Fernando era de Bilbao, pero Vamos aí, Isa. Muy ben, corre, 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 vamos. Os oríxenes son de Lalín. Os oríxenes son de Lalín. O que pasa é que.